Tog me love is terrified long. Fate them with Kibera tied a counterfeit. Because you love a Garunda in Ralum. Bury me er dig stana gus chuki da er daig. Spralum de gruigen vi an tauri. Graagin er nose de hishmo hori. Kin al fatti sem rivdu yeah. Oh yeah. Så har Steve is to Slavoni. They make bacon. They daring not here. Still fill a warrior. Krill. Oh yeah. Is my keen and ishka Louis a cherubim as stores togi me on who Ni feder lom dai long Le fuak na hiha Me im hiasa vaun prekta Ak me ideal in hurtsa The love treat me grew Igis midle kela Hen August the grey hair on the carjoon. Do it shake a dig and shake on Grotadrin. Oh yeah. Time though we make trip loaders, baby don't turn it roller. Blame it in Meshka, don't kill it on vodka. Funny ain't roller, we are so shoulder. Oh no. And told my love is terrified long. Fate them with Kibera tied a counterfeit. Spralum the gruigen vi an tauri. Graagin er nose de hishmo hori. Me hen August the grey hair on the carjoon. Me hen August the grey hair on the carjoon. To Sir Steve is to Sir They make bacon, they daring not here. Still fill a warrior, krill. Oh yeah. I know we make triple earths, baby do turn roller. Baby do meshka, don't kill it on vodka. We want the ain't roller, we is our shoulder. Oh no. Terrified long. Fate them with Kibera tied a counterfeit. Díomh agus fáilte rómh isteach chuig lá a cúig the Scléip na hÓige fe hain. Smis an evening crowning agus be me anseo live an tachtan fad YouTube agus Facebook cuman na bhíon le galore comórtas ag torlú Instagram Scléip na hÓige agus cuman na bhíon freisin. Be me liverísh mad na mórach agus an downach ag a haine ag clog agus me ag creile bio ó onid óige na héireann anseo ag gundé na mí. Ach tan nearca fóla tacht thar an deire seachtainna idir ceardla na yoga, alína agus acliaachta Kamála comórtas tóireacht taisce agus tá go lór dúisina le bucan má dhéanann tú iiritas rih an downach déin cínta sin a dhéanamh. Sin tú splína Netflix, sin tú splína Spotify, Laba, Luscan, Daintor, Gran Rosta, AirPods, camera, Sony, Cybershot agus Telegor Baile le scálan. Is féidir fécinn siar sin YouTube cuman na bhíon agus iiritas a dhéanamh na comórtas iontacha fad agus is féidir teacht gach ólas faoi Scléip na hÓige hÓige.ie agus cnb.ie freisin. An op Scléip na hÓige fe hain tá ceardlan beaganín difriú len skillan a circus le Stephen McGinley. Buintanna was an gan seo. Fáilte go gach duine ó cumann na bhíon
Is mé se Stephen McGinley agus tá mé an seo live aniu chun cúpla clasna haspáint le cúpla ruí éagsúil. Tású an go bhaine sibh tanmhas agus tá spánaí mé cúpla clasna comá. Mé se Stephen McGinley bín de an ná ag taistil ar fud na tíre ag dul go scoilna agus na cláislas air ag múna Diablo agus lámh clasíocht agus a lán skillanna eile. Tá Diablos le agam an seo go feici sibh agus cúpla hula hoops agus so fáil sé rís cum a bhín nólaigh fithe ionach se bheith ceall lom aniu agus banna go tanmhas. Is skill ionach é an Diablo agus an buntáiste mór leis gur féidir a lán a ólam go tapaí leis. Tá spáinna mé an tapaí. Sin cúpla clas an bonusach leis. Bhí siad seo déanta as ámad is sean rud é seo, bhí siad sa tín 700 bliain ó hin. Agus tháinig siad go euro páirtear 950 rinne fearr sa rancí as plastic agus tá siad seo is fecinn tú a lán dóibh seo sa rank sa Spáin san iadál bín a lán daoine á dhéanamh. Diablo. Agus inis tá chun taspáint chun is tosnú leis. Má tá simagad é seo dhéanamh, de an ánar bín ar ag scoil, bín mo Diablos féin lom go bhfuil cean go haid gachtainna, ach béidir go mai uirse ceannach dóibh féin. Molum díomh, má tá tú ceannach Diablo, thart ar leid €50 a caithfh ar ceann. Ní fiúdul thar €10 ach má fáin tú ceann ar €50 ba sé go má. Má fáin tú Diablo ar €50 seans nach mai sé róhaach chun úsáid. So ar leid €50 ar Diablo, tá sé táhacht ó ceann maith aáil. Tá mé féin chun an ceann seo a úsáid aniu mar bhfuil na daithna difriúil tá sin níos éasca le feiceáil. Agus mar maidide lámha tá mé úsáid na cinn seo, tá si bán, tá si éasca le feiceáil. Tá na cinn seo déanta as fiberglass. Úsáid an daoine a lán daoine cinn déanta as ámad, nuas féidir aluminium, carbon fiber, tá lán sort éagsúil. Agus tá sé sústais féin cén sort amach le. Tosí mé féin leis na cín ámad le haid tamil fada agus faoi láthir smachlam na cín fiberglass. So chun an Diablo a dhéanamh tá sé táhachtach a bheith is agad cén lábhail tú géirí úsáid mé féin, scríban mé le mo lábheas. Nuair bíon ag scríb, úsáid mé mo lábheas is jaasóg mé. Nu tá daoine eile a bhfuil mar citóg scríban leis an lábh clé. Tá mo ordóir ar mo lábh clé. Ach le haonniu tá mé chun é dhéanamh le mo lábheas, tá spáinna mé leis an citóg comá. Ok, so a cuimhna í tá mo ordóir ar mo lábh clé, agus mé féin scríban mé féin le mo lábheas. So mar go scríban mé leis an lábheas, tosnaíonn mé leis an Diablo ar an tíbheas. So ag tosnú ar an tíbheas, siúr mé tús beag gon Diablo, tás aga féin tús má, agus gúil sé casa mar sin. An céad céim eile ná an lábheas a úsáid mar seo. An lábheas a bháin, ní dhéanaan an lábh clé tada. So an lábheas a bháin an seo. Agus mar seo, tá tú ná an lán luas áil ar an Diablo agus tásúla an bhfuil an eiceáil mar gealar na daithna difriúil bhfuil sé casa go deas tapaí. So seo sin an céad rud le fólam. Tá spáinna mé sin uairháin eile, so ó an tíbheas ag tosnú ar an tíbheas mar sin chun túsa chur agus an sin leis an lábheas a bháin. An lábheas a bháin. Cúpla rudí eile chun cuimhneoir, caiú na maidide lábha a chuneáil le chéile mar sin. Ná déana é seo, na maidide lábha le chéile. Agus tá tú ag géirí na gá snáim an sin a bheith
Díreach an acha le chéile. Sopan sé sin alán gona faibanna ag an tús. Agus tá ifar a dó an darna rud a caiid dhéanamh, so maidir le chéile hain, ifar a dó, caithí an tíomh sin nó an copán sin a bheith os mó cór. So gcónaí chorlíonn sé go castan diablo timpeall mar seo, agus nuair tharla sé sin caithí mé siúil timpeall. Go bhfuil sé os mó cór mar sin. Má sé an tro eile? Caithí mé siúil timpeall. Go bhfuil an copán seo, an tíomh sin díreach os mó cór go bhfuil mé bhreanú díreach air. Fiú má casan sé písa beag, caithí mé casa timpeall. Agus ag an tús caithí sin dhéanamh ní léon bailach timpeall, so tá spáinní mé rís. Óntí bheas, lá bheas amháin, tá na maidir le chéile agam, agus inis tá diablo chun casa timpeall písa beag, tá sé tar éis dul timpeall písa go dtí an tíomh, so caithí mé siúil timpeall mar sin. Tá mé an is sin íana níos tapúla mar sin, so inis tá sé ar an tíomh, so caithí mé siúil timpeall go bhfuil an copán sin os mo cór, díreach os mo cór, go bhfuil mé bhreanú díreach air. I gcónaí an lá bheas amháin, agus i gcónaí na gá maidir le chéile. Okay, iontóg. So cuimhnigí, maidir le chéile, diablo os do cór. Má casan sé timpeall, siúil timpeall. Iontóg. Anis, nuair atá sé sin agat, an céad céim eile is féidir, well, is féidir clas a dhéanamh, déanamh which clas an céad clas ná é seo. É caithh suas an air mar sin, suas agus bhreithir. Agus cúpla rudí faoi an clas seo. Chun é caithh suas, tosnaí mar seo agus cur méid mar lámh amach mar sin. Agus chun bhreithir, tá mé ag bhreithir in naca leis an maidé dheas. Déanann sé sin gachard níos éasca. Díreach an naca leis an maidé dheas agus tá an srang díreach. So, lámh amach chun caithh agus chun bhreithir, srang díreach agus an naca leis an maidé dheas. Tá mé ag déanamh lína leis an maidé dheas go dtí glár an diablo. Agus a gcónaí lá bheas amháin agus diablo os mo cór. Leis an clas sin, chun bhreithir an diablo sé bhad níos éasca nuair tá an srang díreach. So má tá an srang mar sin, tá sé bhad níos deacra. Nuair tá an srang díreach tá an éiciil cóbhail sé. So más citócú scríbnú do lámh clé, tostaíonn tú ar an tíomh clé, tús maith mar sin agus an lámh clé amháin. Tá gach go eile mar géine. Ach lámh clé amháin. Agus má tá tú chun a bheith go maith diablo, tá tú chun é ólam na gáthró go rénos. Tá rud amháin eile antáhachtach le fólam, agus nuair tá sé seo agat, bhaid an diablo chun le dul an lár fad, agus sin céir dhéanaan tú, tá a gcuibh, nuair sé timpeall mar sin, caiith tú siúil timpeall. Ach an rud eile áirlinn agus racha mé ar an tíomh mar seo go bheice sibh, gur mar casan sé chun tosaí nó aráis mar sin. Agus tíonn sé sin ag dul mí ceart an tamar fad, agus tá tú á ceartú an tamar fad, agus an cuia ceartíonn tú é, ná le do lámh dheas, chuann tú an lámh dheas chun tosaí nó aráis. Mátá sé ag dul in ámracha, déanam é seo le mo cos, mátá sé ag dul in ámracha chun cúil, tá tú géir a chur chun tosaí so chur an lámh dheas chun tosaí. Agus ceartíonn sé sin é. Mátá sé in ámracha mar sin, chuann tú an lámh dheas aráis agus chuann sé sin aráis é. Tá spáinna mé sin, so tá sé dul, má chuann mé mo lámh dheas chun tosaí, castan an diablo písa chun tosaí. Agus
Déana sé sin a lán febanna nuair nach bhfuil sé chum. Tá tú a géirí bhfuil sé chum, so chuir mé lámheas arás. Agus an sin tá sé chum. Tá mé lán sásta leis mar sin sa lár. Agus bín tá gachar dul go má. Más mála mé a chur písa arás, chuir mé lámheas arás. Agus anis, ecinn sibh an diablo an sin, tá sé casta arás, agus déanann sé sin a bhád níos mú febanna. So chuir mé lámheas chun tosaí, agus cearttín sé sin é. Úsáideann mé é sin chun an diablo chuir timpeall dúr chun an uileann ceart a dhéanamh gon camera. But ná bíoh mé ar faoin sin. Ach tá sí úsáide nuair tá mé úsáid an camera an seo. So tilt arás, tilt chun tosaí. Kitóg, má úsáideann tú an kitóg, chuireann tú an lámh clé arás agus chun tosaí agus arás. Más deas óg an lámh deas chun tosaí agus arás. Agus nuair tá sé sin déanta, agus nuair déann tú cúpla nóid cleachta lei sin, baid tú an diablo a chuneáil ag dul an lá ar fad. Agus clas na dhéanamh, agus má chéin sé mí ceart písa, baid tú an é a ceartú. So, ón tús, má scríbn tú le lámheas deas óg tosníonn tú ar an tíomheas agus lámheas ó bháin. Chun na maidide le céile agus bíoch an diablo os do chóir. Má cas an diablo chun tosaí, mar sin, taring arás leis an lámheas arás, nu má casan sé arás mar sin, chuir an lámheas chun tosaí agus casan sé sin arás é. Agus nuair antá an diablo go deas chuir mar seo tá tú sásta. Tá mé chun cansmí na diablos éagsúla bhfuil gom seo. Seo cean déanta ag oddballs is asna, tá sé anna dheas, sin thart ar €25 capam. Bhín mé féin ag úsáid na cín seo faoi láthair. Tá si déanta ag epic juggling. Agus is maithlumm na cín seo tá mé ag úsáid na cín seo le haid cúpla bliain anuas. Nuair bín mé gobar. Sin déanta ag epic. Tá brand eile darbannam Thai Bolo agus tá si beagnach mar géine leis na cín seo. Bhín si sin thart ar €30. Chos é mé má leis an sort seo, sin déanta ag Henry's, san Jarman. Thug mé cuairt an monarcha i Carolsruhe cúpla bliain ó hin, but sin déanta ag Henry's, tá si sin iontóg, comá. Tá siad... faoi an diablo, ceannaí mé an diablo sin ar 5 bliain ó hin. Ní bhrisin siad, so is sin an fáil gur fiú cean deas aáil. So Warren sheet. Sin Henry's. An Earl an Shaw tá cúpla cín difriúil is féidir cean beag aáil. Nuair bhín mé féin ag dul timpeall go dtí na scoile úsáid mé na cín seo. Tá si sin iontóg. Más féidir le thart ar idir €5 agus €30 cáfar cean tú cean má. Seo Diablo difriúil, bearing Diablo atá an animir, agus casan sé. Ach ní casan an lár bailach amháin, ach ní casan sé an bailach eile. Bhfuil agad ar rothair, is féidir leat dul chun cén nu arás, agus nuair tá dul arás ní casan sé an roth, agus an rud céine leis an bearing Diablo. Tá spáinna mé clas leis.
So yeah, Barry Diablo, osglin sé na dúirse go dtí clasna eile. Befáil cúpla clasna níos deachra haspáin Steve, tá mé chun mo Diablo féin úsáid le seo, agus yeah, cúpla clasna eile haspáin. Níl béidir nach bhfuil sibh chun na clasna seo a ólam an céad lá ach le plíosa tréáil agus cleachta. Chun níos mú tapaí Lewis all ar an Diablo, chuir mé an strang timpeall air mar sin. Agus ligann sé sin dó mé all a bhád níos tapúla. Clas a hain. Stick round, so caithé suas agus héit an sé nús ar an strang. Suas agus héit an sé nús. Dar na clas le fólam. No, Janie muid an cén seo trapeze. So simple. Agus an clas céine ón taobh. Agus tá sé táhachtach ar nós gach clas é ólam le na gá lámh, na gá taobh. So leis an Diablo an céad seachtain á tréáil leis, bíonn tú ag géirí é all cótapi agus is féidir leat. Agus nuair tá an Diablo casa tapaí, tuairisc sin a lán amdait. Agus ar an lámh eile. Tuairisc sin a lán amdait na clas me sin a dhéanamh. Is féidir trapeze faoi dó a dhéanamh. Nu faoi 3. Agus is féidir mé sin a dhéanamh. So, tosa mé an Diablo. So seo céad cas eile, trapeze agus sin chuir mé an máide seo agus is féidir an bhréithir mar sin agus arás. Nuair tá bhábalta é all an tapaí. Féidir mé sin dhéanamh. Elevator i méile ag líonn siad ar an clas sin. So an Diablo an tapaí. Agus is féidir dhéanamh faoi an cos. Agus chun na clas seo dhéanamh níos éasca, chun na maide le chéile. Sé bhád níos éasca nuair tá na maide le chéile mar sin. Nuair tá na maide amach mar seo, tá sé bhád níos deachra. Is féidir mé faoi an lámh. Taobh an wick an strang. Agus an tús tapaí a dhéanamh mé sin ná bhrean mé ar mar seo agus caitheann mé suas agus casan mé ag an céine mar sin. Sin tús jazz. Tapaí mar sin. Clasháin eile ar gá clas eile, sneindréachta. Agus má tá tú ag dul anháil leis, is féidir gá Diablos dhéanamh ar strang amháin. Níl sibh chun is seála mé sa chéad cúpla lá. Thógann sé seo béidir cúpla míchleachta.
So tosna mé héad cean agus tá chu an darna cean a caithfisteo. Agus sin péire ar an srein chéine. So sin cúpla focail faoi an Diablo is fiú bhreanú ar YouTube tá lán físeán ó daoine ar fudna an dam ag déanamh clasna ionach leis. Faoi láthir tá daoine an tá físeán ar YouTube a bhfuil duine ag déanamh clas le ceire Diablos ar srein ar bháin tá sé do chuide. Ní féin is féidir an péir a dhéanamh ní féidir an tríú ceire chéine dhéanamh. But yeah, Diablo, D-I-A-B-O-L-O ag skill ionach é seo. Agus tá túla an go bhainne sibh an tanmhas an físeán seo, agus tá túla an go bhfuil sibh an teacht ar Diablo agus bí a cleachta dhéanamh leis, bín an lánspree leis. So yeah, gur míle mágah. Well, bhí an irid sin sprí agam ag denmh sin ach no, níl muid créachna had an ihe go fáil, mar tá comórtas tóiríocht taisce ar siúil do Scléip na hÓige fifa hain. Inis ní gáis ach tacht ar na freigraí ar na ceistena seo agus an mata a dhéanamh le teacht ar an bhreagra omláin. Is gá an sin é cheola thugan mar DM chuig Instagram Scléip na hÓige nó Facebook goman na bhíon nó ríis mar rifos chuig clubbanna ag cnb.ie ribh a hocht ar an bhórt an trí lás fid saon. Agus mar scanná tá dúisina den chéad scóil a bugan. AirPods down den chéadáid agus don daraháid tá telegor baile le scáilán agus tá an físeán ólais sin le feicáil inis ar Instagram Scléip na hÓige agus cuman na bhíon agus ná cail amach ar an deis seo. Ach sinna méid atá agam díobh don ihe a nóchtach bé me rás a ríis mar scanná ag a héineag máid na mórag le tuile cearlanna agus nádéin darmid freisin gur féidir teach ar gach aon ólas faoi Scléip na hÓige fifa hain ag hÓige.ie agus ag cnb.ie. Slánigí!